Мадугьалзабаз кигӀан кӀудияб зарал гьабуниги, гьезда щибго абизе биччалароан инсуца. Мадугьалзабазул квешлъи баччизе кколин абулаан гьес. Жидее муршидлъиялъул изну букӀин 13 соналъ бахчана рокъор ругел нижедасагицин. Устарзабаз абураб щибго кьуричӀого гьабулаан кӀудияс. Цо нухалъ ЧӀикӀаре кӀудиясухъе щвараб мехалъ, дида цадахъ рукӀарал хъараниса ругин абидал, СагӀид-афандияс цӀехана: «Нужеда ГӀабдулжалил лъалищин? Вореги, гьесул адаб гьабеян лъугьана гьев». Росулъа чагӀаз абуна жидеда цадахъ гьесул яс йигин. Гьеб мехалъ дида аскӀовеги вачӀун СагӀид-афандияс мухӀканго цӀехана росулъ бугеб инсул минаялъул. Доб мехалъ дида бичӀчӀун букӀинчӀо гьелъул магӀна. Изнуялъул хабарго гьечӀеб, эмен эрпели врачлъун хӀалтӀулеб, эрпели мина жеги тӀубан бан лъугӀичӀеб мех букӀана гьеб. ЧӀикӀаса щведал, квартӀаги босун цо жо гьабулев ватана эмен. СагӀид-афандияс гьедин минаялъул цӀеханилан бициндал, гьелъул магӀна буго дида росулъе вахъеян абулеб, янги абун, гьес кодоб букӀараб квартӀа гӀодоб лъуна. Гьелдаса хадуб тӀокӀаб рукъалда тӀад хӀалтӀиги гьабичӀо. СагӀид-афандияс росулъе вахъун лъикӀин абидал, араб багьаялда кигӀан учузго бугониги, минаги бичун, кӀудияв цӀидаса хъараниве вахъана.